deiseil? Glè mhath, ma-thà. Ok. Cuir air falbh e. A h-aon, a dhà, a h-aon, dhà, trì. Thig an t-àm nuair a bhios tu airson sgur a ruith. Cuiridh tu do chasan air an talamh agus seasaidh tu far a bheil thu. Mi fhèin agus mo chàirdean, tha sinn a' dol a chluich an seo. Tha sinn a' dol a dhèanamh concert, gach oidhche, uisge-sgaoth ann no às, airson 7 bliadhna, no nas fhaide ma tha feum air. Sin ar gealladh. Thig daoine eile cuideachd. Thig iad a sheinn agus a chluich, agus thig cuid ann airson ar cluinntinn. Uaireannan cha bhi duine san èisteachd. Uaireannan eile dìreach fear no dhà, ach beag air bheag bidh an naidheachd a' sgaoileadh a-mach. Mura tig duine sam bith, cluichidh sinn co-dhiù. Bidh na daoine a dh'fhalbh gar cluinntinn, agus dùsgaidh sinn na cagairean a tha air an tiodhlacadh sna ballachan seo. 'S dòcha gun tig na ròin a-mach air a' chladach. Tha abairt againn. Bidh fiù 's na caoraich a' dannsa leis a' cheòl ùr Ghàidhlig againn. A-raoir bha aisling agam gun tàinig daoine bho àiteachan fada air falbh gus na h-òrain againn a chluinntinn. Thàinig Paul McCartney cuideachd airson suidhe còmhla rinn. Chùm sinn oirnn a' chluich mar am banda a bha sin air an Titanic. Ann an dòigh bha sinn a' dèanamh fianais air mar a bha an t-soitheach seo a' dol fodha, le daoine agus àiteachan agus cainnt nach eil air a cluinntinn fiù 's an-dràsta ach ann an cagarsaich.